Sui nong li ơ, ka tok khe tia. Ka pe to, chok khe bin cha min yo, ka le u hau li ơ. Tia nu no, khe ku tu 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 te nyo ơ, sui nong li ơ. Ka te ka, te ka le. Te no, u hau li ơ, te nu no te. Khe ku tu tu te nyo ơ.